big congratulations, no, to Izzy Ogbede. To Izzy Ogbede, the one and only, hey, Ekia mistress on social network. Big congratulations to you. I just dey here dey celebrate new car. I no know say our omomo dey arrive for that side. Hey, hey. Izzy Ogbede has put to bed. She have a bouncy, a bouncy, a bouncy baby. Hey, hey, God don see double blessing. Today na today. Away, 2nd of May. Yesterday na first, and I declare and I decree say this month of May is going to be a month of celebration, a month of congratulation. Now our baby just arrived today. A big congratulations to Izzy Ogbede. Congratulations. Our baby don arrive today. I am so happy. I am overwhelmed. Ah, what more can I say? My people, make una see fine baby, see fine baby, see fine baby, see fine. Gege, ude. Follow no road. Follow no road. Izzy Ogbede. See me, see me, see me. I dey bring pepper soup dey come. Imoto gbona. Now I dey drive am dey come UK. Na, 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 na. Congratulations. Hi God, this is a double blessing. I dey happy for car and I come dey happy for baby. Omomo, hey, hey. In short, make I come, make we come dance gbedu. This calls for a big celebration. No be the one wey I dey do for inside car. Guys, share this video. Tell your friend, make e tell your friend, make e tell your sister, tell your auntie, tell your uncle. Say the only one and only Ekia Queen, Izzy Ogbede, e don put to bed today being 2nd of May. Abeg, share the video, guys. Let it go viral. Vandalize the video for me. Big congratulations.